Despues di a restourá e suministro di elektrisidat pa isla di Boneiru djaweps 24 di novèmber último, e téknikonan di web i tambe ContourGlobal Boneiru a sigui traha huntu pa yega na un orígen di e suseso inoportuno aki. E proseso pa buska kousa di e problema ta andando ainda. Pa e motibu aki e situashon di suministro di koriente ta sigui delikado te na momento ku logra identifiká i atendé ku e kousanan. Un investigashon adekuá i profundo ta di hopi importansia pa tur esnan involukrá. Esaki ta e motibu dikon web i ContourGlobal Boneiru a inisiá un komishon di investigashon huntu pa analisá e insidente i presentá rekomendashonnan ku e meta pa salbaguardiá konfiabilidat di e suministro di koriente. E komishon aki ta keda formá pa kuater spesialista di ContourGlobal Boneiru, seis spesialista di web i un eksperto independiente. E komishon ta spera di presentá su informe den dos pa tres siman. Na su debido tempu, web i ContourGlobal Bonaire lo duna komunidat di Boneiru un aktualisashon di e kousanan fundamental i rekomendashonnan pa e suseso di dia 24 di novèmber último. Den pasado, formashon di un komishon di investigashon di web huntu ku ContourGlobal Boneiru a logra yega na identifiká e kousanan fundamental i yega na rekomendashonnan nesesario. Web i ContourGlobal Boneiru un bia mas ta pidi nan diskulpa pa kualkier inkonbenensia ku e interupshon aki por a kousa i ta sigurá komunidat di Boneiru ku nan ta hasiendo tur posibel pa evitá ku esaki por ripití. Web i ContourGlobal Boneiru lo sigui mantené komunidat informá.